Sira semia sechi skuru ni gaba iboli bagendrete kubolwa kwene kyabunango ngwakana bare school fees yabo sechinga kichibwenete eryo kwabaro kiwachinga kinyororo chiyogo ikirania amasoma bogo kwana sege karo nabo iboli bekerasi ya kyanda go form 1 se skuru ya secondary yari yabeni go moro kyo monene bwe skuru yo mesha korure abeirega kugania abaiboli gusira skuru yo nabayigo ko baboria abana kobeka omokya asenchira ya moyo kinia eminsko ase eskuru yorobotyo rwasenchira iyobekirano nege karo ekikenya nakoboge gokorekana ritukoria rero imeye skuru yega ya secondary yeri yabe ekyo kyarengete kobeka obwa matobuye gati abalimu abaiboli unenchira ya muyogo kine skuru yega atontu abate parents ba form 4 na rero narontu abate parents ba form 1 ebinte binene particularly tware go discuss gozo tware kwana about igore skuru yeito ni goro ya na kitoko gendere skuru yenyara koba keguska buchimutu kurengana muno mwarimu munene bwe skuru yegasireta Meshak Orure igagendera ko bagakwerera enchira skuru yega iganetyo gusirwa uko kurengana monera mwakirengambiye muno mubunge kurasinseme chigomo ske Clive Mbanegisairo asoko yesiraje sirasa matukamagega uko yebolya kugendera ko yesire skuru yega. There has been need for expansion, need for classrooms, need for various facilities. Again, we are happy to what a match a borehole, igo match tari problem. Nebiras kwanya na bibire to what a challenge, lakini ndo mheshimiwa Gisairo na achitaga through his efforts. Ebiras bibere ndo chenga biaelire together bibwate mbaka chiloka. Igo toko mwakrambia mona science na toko musaba aendelea gukonye skuru. Nyinabo Orure nigagendera ko bagakubolia abana kwane kibunango beka bare umukyasa masomo unenjere yemo yogokinya birengo by'amasomo yeskure yiga abana fuzi baito bari ya secondary school toko ba advising bakoromokya lakini tali omukyoka batware discipline a disciplined students na ruranya ali kuwera amachiko aya baiboli na aya bari bakomotebi na nali aranya gusoma and above all let them believe in God bamanya nyasaye neruko okurukirigento bamwigene. A target ya form 4 mwaka uyo tugwate target ya 7.5 nero tuwabegete even last year 7.2 lakini nende we did not get it but this year na to believe it nganto nyare wikere a target ya 7.5 asensemo yabo ibuli bekirana saje iganigo bakwerera ekyo kyahirerete barabuboka abanyene koleta abana baba seskure yiga egintu babolira abo ibuli gwakana kibesa genkyo necire yamo yogokinya ebirengo by'amasomo asama leta ngorukuriria ni nyaboki mukaya ndo omo ibuli form 1 skuru yeito yeri yabe secondary skuru yeito ere tuacha yiga buna abaibuli ba form 1 egera tubeke emekakati buna tuguchikonyara kwa batu wansa ekirasi ya form 1 nani mama tengi ekirasi ya form 1 kera gikira omwelyo we system eri yaera 844 bani igo no tuacha iga tukwane na abalimu baito tubekane biya na kitogosomia abana baito uiko omwelyo baba abana bakuwene enseito ya Kenya. Skuru iga number 1 yaberege okora byase myaka ya maiga yabere okora bya abana bange bakoine university na bakonyo grade chingia ande karo bachire none chi university ne chikora jawa nao bakonyara okora bya ekoro kinga igomba nyoto musingi omya ko engosteba ande ngosaba abayuri baito tubwaterane na kuwa mono turwe fees buya ne bindo birito gote tokorebo egera abana baito bakore buya. The school is doing very well. Nyamira County na wana matemu akoro it was among the best schools within the county. Njengo sabanya saure igoro akonye skuru ena. Yinko report rigetasini kya wanjite kya Ndizi TV kuruge gastin semechiga che skuru yeli yabe yego toke me ye wadieli kwa meme county ga Nyamira enchegongoro kwa Polycarp.